Mao ni uphill mga idol sa MT na upa mountain na upa mo ni uphill diri do kabuok. Makasaka diri kana ra mga power ka motor. Kaya sa diri ay. Oh, hindi. Grabe gini, uphill. Ini diri may pinaka-uphill gini diri. MT na upa sa sakop sa kuan, sakop sa Naga.